Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги Ньурба улууһун сонуннарын көрөҕүт. Студияҕа Күннэй Антонова үлэлиибин. Талааннаах оҕолору киэҥ эйгэҕэ таһаарар үгүс күрэхтэр, бырайыактар республика үрдүнэн элбээн үксээн иһэллэр. Ньурба улууһугар быйыл 15 сыл буолан баран «Зажигаем Нюрбинские звезды 2» диэн интерактивнай күрэх саҕаланна. 2003 сыллаахха телевизионнай бырайыак быһыытынан бу күрэх аан бастаан ыытыллыбыта. Мантан сүрэхтэммит биллиилээх ырыаһыттар үгүстэр. Онтон бу быйылгыттан Кыталык культура дыбарыаһын иһинэн үлэлиир Ньурба радиота көҕүлээһининэн бу күрэҕи саҥалыы сөргүттүлэр. Бастакы түһүмэххэ биэстэриттэн уон үстэригэр диэри саастаах ырыаһыт оҕолор улуус бары нэһилиэктэриттэн түмсэн 65 оҕо күрэххэ кыттан саҕалаата. Кырачааннар ырыаларын куорат радиотыгар иһитиннэрэн СМС уонна интернет нөҥүө Ютубка, ТРС Ньурба каналыгар киирэн куоластааһын бара турар. Манна быраабыла быһыытынан Ютубка куоластааһыҥҥа комментарийдар ааҕыллыбаттар, лайк ахсаанынан ааҕыллар диэн тэрийээччилэр чопчулууллар. Ютубка ТРС Ньурба каналыгар подпискалаах буоларгыт ирдэнэр, СМС уонна интернет нөҥүө куоластааһын тохсунньу 6 күнүгэр диэри барар. Түмүктүүр гала-концерт тохсунньу 13 күнүгэр ыытыллыаҕа, манна дьүүллүүр сүбэ кыттыгастаах кыайыылаахтары быһаарыы буолуоҕа. Эһиил уже иккис этап барыахтаах, онтон үһүс этап диэн. Иккис этапка буоллаҕына 14-18 саастара, улахаттарга буоллаҕына апрель, май ыйга 18-аттан дальше буолуохтаах. Онтон түмүк концертпытын барыларын холбооммут ыһыахха улахан бэлиэ бырааһынньыгы таһаарыахпытын баҕарабыт. Ону таһынан биллэн турар бэйэбит оҕолорбутун үчүгэй даннайдаах, вокальнай даннайдаах оҕолорбутун уже киэҥ араҥаҕа таһаарады, республика таһыгарын таһаарарга үлэлэһиэхпит. Клип устан дуу, НВК каналыгар көрдөрөн дуу диэн талаан оҕолоох биллиэхтээх, талааннаах оҕо биллиэхтээх. Ньурба куоратыгар үгэскэ кубулуйбут тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥката тэриллибитэ. Дьон дьаарбаҥкаҕа кэлэн сибиэһэй тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын хото хааччыммыта. Сиһилии кэлэр материалга. Тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥката сылын ахсын ыытыллар. Быйылгы да дьаарбаҥка өрүү буоларыныы нэһилиэнньэни асырааһынан күндүлээтэ. Сыана былырыыҥҥы холоотоххо оннугар хаалбыт, атыылаһааччы уонна атыылааччы ахсаана элбээбит. Биир дьоммутугар сөптөөх ыананан тиийдин диэммит былырыыҥҥыттан халбаҥнаппатыбыт. Инньэ гынан син биир убаһа этэ, ынах этэ, үүт ас былырыыҥҥы торумунан хааллылар. Холобура, ынах этэ түөрт мөһөөккө дылы колебайся буолар. Убаһа этэ үс мөһөөк оҕоһунтан эмиэ били тугуттан суордуттан көрөн түөрт мөһөөк биэһэҥҥэ дылы халбаҥныыр. Быйылгы тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥкатыгар аҥардас атыы кутуу эрэ буолбакка, мелиорация үлэтин сайыннарыыга сүбэ ылар санаа атастаһар төгүрүк остуол ыытылынна. Маны сэргэ дьаарбаҥкаҕа хас биирдии нэһилиэк уонна улууска баар сэттэ агрохайысхалаах оскуолалар үлэлэрин, дьарыктарын көрдөрөр быыстапкалар турдулар. Холобур, Антоновка орто оскуолата быйыл үүннэрбит оҕуруотун аһынан кэнсиэрбэлэммит аһы хото атыылаабыт. Быйыл биһиэхэ наһаа элбэх өбөкүлэ үүннэ. Онон борщевой заправка оҥордубут, лещ оҥоробут, аджика оҥоробут домашнай. Уонна быйыл буоллаҕына бэйэбит олбуорбутугар быйыл наһаа элбэх дуванчик үүммүтэ. Ол дуванчиктан биһиги буолана бу мүөт оҥорон холоннубут. Дьаарбаҥкаҕа бу да сырыыга ордук элбэх эт атыыланна, онон нэһилиэнньэ сибиэһэй ынах сылгы этэн хаһаанна. Аҥардас эт, үүт ас эрэ буолбакка, куобах ыла кэлбит атыылаһааччылар эмиэ бааллар. Куорат олохтооҕо Андрей Данилов икки куобаҕы ылан үөрдэ-көттө. Атыы-эргиэн элбэх, бу барыта элбэх. Хахаан ыыра барыта баар. Мин икки куобаҕы ылаары турабын. Тыһыынчалыы биирдиитэ. Наһаа үчүгэйдик тэрийбиттэр, бу маннык тэрийэллэрэ наһаа үчүгэй. Олох киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Биһи курдук пенсия олорор дьоннор үөрүүннэн кэлэбит. Отон сыл аайы мантан да кыһыҥҥы аһылыкпын булабын. Атаҕынан. Маннык ыйааһынныгын ылбаппын. Ото быйылгы да ярмарка үчүгэй бөҕө буолбут. Иһигэр киирэ сылдьа иликпин. Бу таһыттан атаҕынан эт ылаарыбын турабын убаһа этин. Ынах этин урут тыаттан ылбытым. Маннык тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥкатыгар кэлэн үгүс дьон кыс устата сиир аһын хааччынар. Онон бу тэрээһин атыылаһааччыга да, атыылааччыга да барыыстаах уонна табыгастаах буолар. Ньурба Хорулатыгар кыаммат араҥа кырдьаҕастар итиэннэ бюджет эйгэтин үлэһиттэрэ бэйэлэрин сүөһүлэрин Эрчим кооперативка туттаран көрдөрөллөр. Кооператив үлэһиттэригэр хамнас төлүүллэрин ааһан бэйэлэрэ эбии үп киллэринэллэр. Быйылгыттан кооператив саҥа хотоҥҥо кыстаан олорор, кинилэргэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Бу 100 төбөҕө анаммыт хотон тутуутугар улуус бюджетиттэн 2 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ итиэннэ муниципальнай тэриллии 500 тыһыынча солкуобай көрүммүтэ. Тутууну нэһилиэк олохтоохторо бу саас саҕалаан баран хотону алтан ортотугар үлэҕэ киллэрбиттэр. Билигин 117 ах сүөһү кыстаан турар, ол иһигэр чааһынайдар 90 уонна олохтоох Хорула тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива 27 сүөһүтэ. Бу курдук бүддьүөт үлэһиттэрэ уонна кырдьаҕас дьоннор манна сүөһүлэрин арендаҕа биэрэн көрдөрөллөр. Бу хотоҥҥо буллааны билигин түөрт түөрт доярка үллии сылдьар, биир бостуук үллии сылдьар. Бу буолар буллаана именно бу сүөһүнү туттардахтарына туох Биир төбөтүттэн ити ыанньыгынахха 1003 мөһөөк онтон кыратыгар инник били критерийдэрдээх хаччы хаччы төлүүллэр. Аны туран буллаана ыаммыт үүтүттэн ыаммыт үүтүттэн ол 1003 мөһөөгүн ылан бараннар ыаммыт үүтүн хаччытын бу сүөһүлээх хаһайыҥҥа биэрэллэр. Билигин күҥҥэ 70-тан тахса киилэ үүт ыана турар, номнуо биир ынах төрөөбүт. Сыллааҕы былааннарын сэтинньигэ хайыы-үйэ толорон 630 тонна үүтэ туттарбыттар. Улууска сүөһү ахсаанын элбэтиигэ дьон сүөһүтүн манньа иһин көрүү бэрт табыгастаах хайысха буолан биэрдэ. Хотон көрөр кыаҕа суохтар эбэтэр үлэттэн быыс-арыт булбат дьон сүөһүлэрин эспэккэ тутан олороллор, эбиитин үүттэрин харчытын ыла олороллор. Маны таһынан уһук нэһилиэккэ үлэ да миэстэтэ тахсар. Иннигэр ото хайылтааһын эрэ диэнинэн сайын анара сүүчөһүү ынаҕы ыан онно үлэлиир этибит. Онтон ото бу хотон киирэн ол ыаллар үөһэлэрин эҥин ыламмыт манна үлэлии сылдьабыт. Ото манна үчүгэй диэн отто. Саҥа хотон быйыл күһүн киирэн. Уонна то бу үөһэлэр эмиэ ынахтарбыт алтуонча ынах төрүөхтээх олор хайын хайылыкка барыта бары иитиспитинэн мантан таххан хайылыкка баран барыахтаахтар диэн. Эмиэ бу курдук программанан Хаҥалас нэһилиэгэр хотон тутуллан үлэлии турар. Маны таһынан өссө биир хотон Чуукаар нэһилиэгэр тутуллан эһиил үлэҕэ киириэхтээх. Онон Ньурба улууһа сүөһү ахсаанын элбэтиигэ өссө биир табыгастаах ньыманы тутуһан тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга күүстээх үлэни ыытар. Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн республика үрдүнэн күн бүгүн 1183 эбийиэк тутуллан үлэҕэ киирбит. Бу күннэргэ 1183 эбийиэгинэн Ньурба улууһун Ньурбачаан нэһилиэгэр саҥа таас уһуйаан үөрүүлээхтик аһылынна. Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһын салайааччыта Алексей Петров Ньурба улууһугар сырытта. Тутуллубут уонна саҥа тутулла турар эбийиэктэри көрдөһүттэ. Санатар буоллахха, 2011 сылтан бу программа үлэлиэҕиттэн улууска 100-тэн тахса объект тутуллан үлэҕэ киирбит. Ньурба улууһун мин этиэхпин баарабын уонна осыны хайгыыбыт. Тоҕо диэтэххинэ бу биһиги программабытыгар саамай активнай улуус буолар. Маар детсадыгар свайна хонуутун сваятын хаайан бүтэрдибит. Чуукарга түөрт квартиралаах адрес толору дьиэлэрин эмиэ холлоҕоһо туран бүттэ. Уонна быйыл икки объект бу программанан икки объект үлэҕэ киириэхтээх. Үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн быйыл икки объект үлэҕэ киирэр. Ол курдук Ньурбачаан нэһилиэгэр киэҥ-куоҥ толору хааччылыылаах биоһон миэстэлээх таас оҕо уһуйаан үөрүүлээхтик арыйдылар. Бу эбийиэк үтүө дьыала хамсааһынын уонна улуустан ирээттэһин үбүлээһин быһыытынан барыта 60 миллион солкуобай сууммаҕа үс сыл иһигэр тутуллубут. Аан бастакыннан Транснабстрой, онтон кэлин субподрядчик Бартстрой тутта. Онуттан бу көрөргү курдук аныгы дизайнынан оҥоһуллубуту бу биһиги олохтоох кыыспыт Саргылана Николаевна Тупса Арт уруһуйдаата. Ньурбачаан нэһилиэгин сайдыы оҕо уһуйаана быйыл биэһун үбүлүөйдээх сыла. Онон саҥа таас уһуйаан арыллыыта икки төгүл үөрүүлээх буолла. Кырачааннар, төрөппүттэр, нэһилиэк олохтоохторо өр күүппүт баҕа санаалара туолла. Бэйэм десакка сылдьыбытым. Уонна биэһэн сылынан бу хаҥа десак киирэн наһаа үчүгэй. Бэһис оҕом быйыл кэлбитэ. Бу төрдүс оҕом. Бары детсады бүтэрэн этиҥ оскуола киирэ сылдьаллар. Биһиги оҕолорбутун хайыннаран улаатыннартаан ыгынаттааманы билин сиэннэрбитин харытынаттыыбыт. Онон детсадпыт үлэһиттэригэр уонна нэһилиэк дьонугар үөрүүлээх юбилейдаах биэһон сылларыгар хаҥа детсадка киирбиттэринэн улаханнык эҕэрдэлиибит. Бу курдук республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһын чэрчитинэн улууска саҥа объектар үлэҕэ киирэллэр. Бэрт сотору кэминэн аны ыраах сытар Маалыкай нэһилиэгэр эмиэ биоһун миэстэлээх таас уһуйаан арыйыы үөрүүлээх түгэнэ тосхойуо. Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгин улуус киинин кытары ситимниир муниципальнай суол хас да уонунан сыл дьону эрэйдээбитэ. Ол эрэн улуус салалтата бу боппуруоска күүскэ ылсан суол тутуута тэтимнээхтик барда. Бу күннэргэ Хатыҥ Сыһыы Хорула суолун тутуута концессионнай сөбүлэһиини Ньурба улууһун баһылыга Алексей Иннокентьев уонна партнер хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ Владимир Чымыров илии баттастылар. Сөбүлэһии болдьоҕо сэттэ сыл, сууммата 126 миллион солкуобай, ол эбэтэр сылга 18 миллион солкуобай көрүллэн, тутааччы тэрилтэҕэ бара туруохтаах. Суол болотунатын аҕыһын бырыһыана буорунан үрдэтиллэн сытар, кэлэр сылларга бырайыак быһыытынан суолу сэттэ миэтэрэҕэ диэри кэҥэтэн, халыҥатан, төрдүс категорияҕа тириэрдиэхтээхтэр. Партнер хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ бу үлэтин 2-3 сылынан бүтэрэрэ былааннанар. Итиэннэ сэттэ сыл устата суолу көрүөҕэ истиэҕэ. Үлэ сакаасчытынан улуус дьаһалтата буолар. Техническэй өттүнэн хонтуруолун ИСУ толорор, итини сэргэ муниципальнай хонтуруолу Хорула олохтоох дьаһалтата толорор буолла. Аты билигин туох да улахан уустуга суох, уже кураан дьыллар кэлбиттэрин эһэбээстэн үлэ этэҥҥэ баран иһэр. Уже хэттон оҕоһон бырыһынан үлэбитин уже чугаһын оҥордубут диэххэ. Билигин гравий таҥаһан эрэ тэлгэтэн уонна хуолу кэҥэтэр үлэлэргэ хааллылар. На реке Марха Нюрбинского района было зафиксировано превышение ПДК бромида по рыбохозяйственным показателям. На основании этого Нюрбинский комитет охраны природы, спецлаборатория РИАЦЕМ и представитель общественности Нюрбинского района выехали на территорию Накынского месторождения. Подробности далее. Совместно организованный экологами Нюрбы рейд с первого же дня направился на устье речки Накын, и уже оттуда химик-лаборант спецлаборатории Риацем начала отбор проб. Все пробы были отобраны с тех речек, которые впадают на Марху. Данное мероприятие организовано в связи э, с изменением э, состава, с превышением некоторых показателей состава на реке Марха э, для определения, откуда идет изменение вот в составе воды. Потому что мы сейчас не можем определить именно с, с, какой, с какой зоны идет и с какой, с, какого промышленной, с какой промышленной зоны идет это влияние, или она природная, или вот это антропогенное. На второй день к группе из Нюрбы присоединились представители «Алроса», а именно специалист отдела охраны окружающей среды АК «Алроса» и представитель лаборатории. Несмотря на 56-градусный мороз, все пробы были отобраны по всем требованиям, то есть там же на месте были опечатаны и законсервированы. По инструкции, да, и методике по отбору проб мы э, первое время, э, как отобрали пробу, мы измерили температуру воды и водородные показатели измерили. Это, то есть, вот наш воды. И все. Результаты, как приедем в лабораторию, мы надеемся, э, сегодня доберемся и тут же сделаем. Несмотря на ночь, день, будем делать анализы. Все эти пробы воды и донных отложений были отобраны для выяснения возможных причин превышения бромида на реке Марха. А далее все доставленные пробы будут тщательно проанализированы и изучены, и только потом выйдет соответствующее заключение лаборатории. Ньурбаҕа Бүлүү улуустарын муниципальнай тэриллиилэрин баһылыктарын уонна бэрэстэбиитэллээх органнар депутаттарын зональнай семинара ыытылынна. Ыаллыы Бүлүү улуустартан уонна Дьокуускайтан элбэх салайааччы кытынна. Сиһилии кэлэр материалга. Бүлүү улуустарын баһылыктарын түмэр мунньахха Саха Республикатын Ил Дарханын уонна правительствотын дьаһалтатын салайааччытын солбуйааччыта Евгений Федоров Ил Дархан стратегическай ыйаахтарын олоххо киллэриигэ барар үлэ туһунан сиһилии кэпсээтэ. Республика муниципальнай тэриллиилэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Анатолий Кистенев 2019 сылга олохтоох салайыныы органнарын соруктарын билиһиннэрдэ. Бүлүү хүннүн улуустара кыһалҕабыт биир өттө. Бастатан туран бу бюджет эйгэтигэр буолуон нэһилиэктэр хайдыыларыгар бу республика инники 2032 хайдыытыгар биһи хөптөөхтүк тэҥҥэ бастыахпытын биһи торумун манна дьүүллэһэбит. Онон Бүлүү бөлөхтөр улуустар улахан проблема экология. Региональный мунньахтан наадалар. Туоритахана биһи элбэх информацияны ылабыт. Бүгүн холуга хаҥа ити бюджетный трансфер туһунан истиилэ иһиттибит. 2019 сылга бюджеппитин хайдах буолуон диэнтэн кытыытта хаччы өттө буолар буоллаҕа. Бүгүн баһылыктар дотациялара тоҕо кыччыытын, тоҕо улаатарын онтуктарын быһаарсаллар. Ити өттүттэн элбэх хаһан баар буоларын курдук элбэх боппуруос баар. Семинар кэмигэр элбэх ыйытыы нэһилиэктэр бюджеттарын хааччыллыытыгар үп-харчы көрүллүүтүн нормативын үрдэтиигэ, Бүлүү өрүс киртийиитигэр экологияҕа, тыа хаһаайыстыбатын граннарын куонкуруһугар кыттыыга сыһыаннаан киирдэ. Дискуссионнай былаһаакка үлэлээтэ. Мунньах сүрүн чааһын кэннэ Олимп спортивнай комплекска баһылыктар спартакиадалара үс спорт көрүҥэр ыытылынна. Спорт, спорт курдук үчүгэй баай хамсаныы-имсэнии боҕо Кыратык умнубуппун, оннугабын саныы дьабын. Маннык тэрээһиннэр бу Бүлүү бөлөх баһылыктарын уопутат саһыыта уонна то түмсүү быһыытынан биһигини хомоҕолуур диэн этиэххэ наада. Уонна то маннык тэрээһиннэр били күннээҕи олохтон, үлэттэн били сэргэхсийии быһыытынан ааһар диэн. Волейболга канааттар дыһыга хаамыскаҕа хабылыкка Бүлүү улуустарын баһылыктара тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Спартакиада түмүгүнэн Ньурба улууһун баһылыктарын хамаандата кыайыылаах бастакы миэстэҕэ таҕыста. Ньурба улууһугар социальнай бырайыагынан форум ыытылынна. Манна федеральнай, судаарыстыбаннай үрдүк үөрэх кыһаларыттан АГИКИ, ЧИФКИ уонна ЕГСХ ректордара, преподавателлара кыттыыны ыллылар. Ньурба улууһун дьаһалтатын өттүттэн олохтоох кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ резолюция ылыныллан, дуогабарга илии баттастылар. Кыахтаах ыччат тыа сиригэр диэн аныгы тыыннаах саҥа ирдэбиллэргэ эппиэттиир үлэни тэрийэн, үс үрдүк үөрэх кыһата холбоһон үөрэҕирии уонна культура социальнай бырайыагы Ньурбаҕа саҕалаата. АГИКИ профессор Ульяна Винокурова уонна АГИКИ ректора Саргылана Игнатьева бырайыак ааптардарынан буолаллар. Бэҕэһээҥҥиттэн хаҕалаан бу Ньурба улууһугар биэс инновационнай площадканы астыбыт. Бастатан туран, оттон төрөөбүт оскуолабар Чаппандатааҕы орто Чаппанда орто оскуолатыгар Ньурбаҕа искусство школатыгар уонна Сүлэтээҕи оскуолаҕа, Мархатааҕы оскуолаҕа ити курдук бүгүн онтон бүгүн бу национальнай бичик издательствота эмиэ биһиги көҕүлээһиммитигэр кыттыһан улуустааҕы библиотека территориятыгар бэйэтин информационнай площадкатын эмиэ аста. Икки күн устата хас да былаһааккаларынан арахсан араас маастар-кылаастар ыытылыннылар. Форуму түмүктүүр улахан сүбэ мунньах Кыталык культура киинигэр ыытылынна. Тыа сиригэр үлэһит кадрдар тиийбэттэриттэн профильнай үөрэхтээһини күүскэ сайыннарыыга тыа хаһаайыстыбатын производствотыгар аныгы ирдэбилинэн үлэни тэрийэн ыытыы тула уонна да үгүс кэпсэтии буолла. Биһиги баһылыкпыт Алексей Михайлович бу толкуйдаабыт толкуйа сылы быһа бэлэмнэнэн, этиллэн бу улахан бырайыак буола турар. Биһиги киэҥ Ньурба киэлитигэр үс республикабыт үс улахан вузтара кэлэннэр бу семинар ыыттылар, мастер-класс ыыттылар. Үөрэҕирии уонна культура социальнай бырайыак Ньурбаҕа киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Бу Сахабыт сирин үс үрдүк үөрэх кыһалара уонна Ньурба улууһун дьаһалтата кыттыылаах үлэ инники соруктарын торумнаан олохтоох кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ резолюция ылылынна. Онон киэҥ былааннаах үлэ саҕаланна. Дойдуга сокуоннай саастарын ситэликтэр дьыалаларыгар уонна кинилэр бырааптарын көмүскүүр хамыыһыйа тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн Ньурба улууһугар нэһилиэк баһылыктара сокуоннай саастарын ситэликтэр дьыалаларыгар хамыыһыйа чилиэттэрэ, үөрэҕирии эйгэтин үлэһиттэрэ кыттыылаах сүбэ семинар буолан ааста. Сиһилии кэлэр материалга. Ньурба улууһун салалтата сокуоннай саастарын ситэ иликтэр дьыалаларыгар уонна кинилэр бырааптарын көмүскээһиҥҥэ улахан болҕомтону уурар. Бу хайысхаҕа үлэ тустаах уорганнары, тэрилтэлэри хабан туран киэҥ далааһыннаахтык ыытыллар. Буолан ааспыт семинарга саастарын ситэ илик оҕолор буруйу оҥорууларын аччатыыга итиэннэ оҕолор бары өттүнэн көмүскэллээх буолалларын ситиһиигэ туох үлэ барыахтааҕын торумнастылар. Маны таһынан ааһан эрэр сылга туох үлэ барбыта отчуоттанна. Уонна бу сыл устата араас тэрээһиннэри ыыттыбыт ол курдук Бу Ньурбатааҕы бастакы нүмердээх оскуолаҕа юный друг полиция диэн класс арыйдыбыт. Эһиил Баян оскуолатыгар полицейскай класс аһыахтаахпыт. Школьный инспектордарбыт быйыл улууспутугар хэттэ оскуолаҕа үлэлииллэр. Ааспыт сылга алта үп быйыл олохтоох дьаһалта, улууспут дьаһалтата эбии көрөн хэттэ школьный инспектордарбыт. Кинилэр биһиги профилактикабытыгар, хэрэтии үлэтигэр биир төһүү күүс буолаллара ол чуолкай. Сокуоннай саастарын ситэлик оҕолору кытта үлэлэһиигэ Ньурба улууһун сэттэ оскуолатыгар инспектордар сыһарыллан үлэлииллэр. Кинилэр эбээһинэстэригэр общественнай сирдэргэ бэрээдэги көрүү, уустук балаһыанньалаах ыаллары кытары үлэлэһии уонна да атын хайысхалар киирэллэр. Биһиги первый школаҕа сэттэ сүүс төрдүн тоҕус оҕолоохпут. Ону кытта ол сэттэ сүүс тоҕус оҕону кытта үлэлиибин. Ону таһынан биһиги школьный инспектордар оройуоннарын, нэһилиэктэринэн араартааммыт үстүү оскуоланы охваттаан олоробут. Мин бэйэм буоллаҕына тус бэйэм так хүрэ оскуолатын охваттаан олоробун уонна колледж охваттаан олоробун. Өскөтүн Ньурба куоратыгар сокуоннай саастарын ситэ иликтэр дьыалаларыгар уонна кинилэр бырааптарын көмүскээһиҥҥэ хамыыһыйа үлэлиир эбит буоллаҕына нэһилиэктэргэ ол эбэтэр 19 муниципальнай тэриллиигэ общественнай сүбэлэр үлэлииллэр. Бу семинарга общественнай сүбэлэр үлэлэрин сүрүннүүр методическай сүбэ оҥоһуллан туттарылынна. Биһи основной сылбыт бу именно общественный советтерга көмө биэрэбит диэн бу методическое пособиенан. Онно билигин бу бу методическое пособиелара барбата общественный советтерга бу сыл иһинэн общественный советтерга төрт методическое көмө барда. Беди суругунан, бичигинэн. Уонна быйыл аныскы сылтан олох атын формакка тахыктаахпыт атын үлэҕэ. Уонна инник же этэргэ дылы ирдиэхтээх бит инник же үлэни. Ньурбатааҕы сокуоннай саастарын ситэ иликтэр дьыалаларыгар уонна кинилэр бырааптарын көмүскүүр хамыыһыйа үлэтин күүһүрдэр, эһиилгэттэн уларыйыы киллэрэн арыый да атын хабааннаахтык үлэлэрин сүрүннүүр буолуохтара. Чулуу директор Александр Николаевич Чусовской аатын сүгэр Ньурбатааҕы техническэй лицей оҕону бары өттүнэн сайыннарыыга, иитиигэ 25 сылынан айымньылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлиир. Манна инженернай техническэй үөрэхтээһин хайысхатын өрө тутан, саха ыччата ис кыаҕын дьоҕурун арыйан, сөптөөх идэни таба тайаныыга сүрүн болҕомто ууруллар. Бу күннэргэ республика биир бастыҥ үөрэҕин кыһата 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Лицей төрүттэммит кэмин ахтар буоллахха, 1993 сыллаахха республика норуотун хаһаайыстыбатыгар анаан техническэй анал үөрэхтээх олохтоох кадрдары бэлэмниир сыаллаах тэриллибитэ. Үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ лицей бастакы дириэктэрэ Светлана Нестеровна Федорова күндү ыалдьыт буолла. 1993 сыллаахха мин бирикээс маннык биир кумаахы тутуурдаах хаҥа оскуола, хаҥа тииптээх оскуола тэрийиэхтээхпин диэн улахан санааҕа түсүппүн саныыбын. Ол кэмтэн ыла хүрбэ сыл иһигэр бу биһиги Ньурба лицейин тэрийэн, талааннаах учууталлары, талааннаах дьону түмэн, биллэн турар республикаҕа, бу Россияҕа даҕаны хайдыыга үрдээх улахан кылааты киллэрбит специалистары бэлэмнээбит кыһаннан буолар. Үбүлүөй үөрүүлээх тэрээһиннэр икки күн устата ыытылынна. Биир бэлиэ түгэнинэн чулуу дириэктэр Александр Чусовскойга анаммыт барельеф үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Маны сэргэ быйыл киниэхэ анаммыт үөрэнээччилэр ахтыыларынан таҥыллыбыт кинигэ үбүлүөй күннэрин баттаһа күн сирин көрдө. Биһиги Александр Николаевич Чусовской аатын 2014 сылтан сүгэбит, он кини аатын үйэтитэргэ анааммыт биһиги кини үөрэнээччилэрин ахтыыларын хомуйаммыт кинигэ таһааттардыбыт. Ол кинигэбит боруобуна юбилей күннэригэр 105 экземплярынан субус тиийэн кэллэ. Ньурбатааҕы техническэй лицей 25 сыл устата республика норуотун хаһаайыстыбатын араас салаатыгар инженернэй техническэй идэлээх дьону бэлэмнииргэ үлэлэһэр. Республика да, дойду да таһымыгар бу үөрэх кыһата биир бастыҥнар истэригэр киирэр. Бу 25 сыл тухары 982 оҕо лицей үөрэнэн бүтэрбит буоллаҕына, 502-тэ идэлэринэн техническэй хайысханы таланнар биһиги хептэх профили талбыппытын кэрэһилииллэр. Бүтэрбиттэр 99 бырыһыаннара үрдүк үөрэх кыһатын бүтэрдилэр. Биһи түөрт буолан кэллибит, биһи выпустан 2009 сыллар. Үчүгэй баҕайытык тэрээһиннээхтик ааһа турар юбилей. Үөрэппит учууталларбын көрүстүм, оҕолорбун көрсөн ирэ-хоро кэпсэттим. Юбилей дьоро үөрүүлээх чааһын икки учууталлара вальс үҥкүүнэн баалынан саҕалаатылар. Манна оҕолору киэҥ билиигэ сирдиир талааннаах учууталлары наҕараадалаатылар, өр сылларга үлэлээбит үлэһиттэри уонна туйгун үөрэнээччилэри бэлиэтээтилэр. Ньурба Антоновкатыгар Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Чусовской кэриэһигэр республикатааҕы бокса турнира ыытылынна. Манна Саха сирин тоҕус бастыҥ хамаандата кэлэн рингаҕа күөн көрүстэ. Сиһилии кэлэр материалга. Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Чусовской аатын үйэтитэр сыаллаах республикатааҕы бокса турнира сылтан сыл аайы сытыырхайан иһэр хаһыс да төгүлүн кыттар спортсменнар бу турнирга ох курдук оҥостон кэлэллэр. Быйыл 2003-2004 сыллаах төрүөх оҕолор уонна эр дьон биирдиилээн бастыыр иһин кииристилэр. Финальный киси эммитин аһаннаах буолар, тоҕо диэххинэ финалга эми күүстээхтэр күүстээхтэр таххаллар, онон били бат тэҥ күүстээхтэр тэҥ боксерда таххаллар ба. Өрүн онно били киисиилэр хытыы буолар. Ньурбаттан төрүттээх Олимпийскай резерв училищетын иитиллээччитэ Николай Матвеев бу рингэҕэ хасыһын да тахсар Ньурбатааҕы бокса оскуолатыттан Россия спордун маастарыгар тиийэбиммит боксер буолар. 52 киилэҕэ диэри ыйааһыннаахтарга Николай Чурапчы уолун кытары бастыыр иһин кииристэ. Маҥнайгы рауҥҥа Николай утарсааччытын кэтээн үөрэтэн көрөн баран, иккис раунтан бэйэтин оонньуутугар киллэрэн саарбаҕа суохтук баһыйда, инньэ гынан бэйэтин ыйааһыныгар чемпион үрдүк аатын сүктэ. Бастаранаато көрөр хайдах буоларын арызмахтырыни. Экс экс ранг уже бэм кимин добавляйдамын. Эле мен үләді. Үс рангада. Көтө буоллун кәддегөс саажырында? Кәддегөстөн ха. Онна онна мекей буду. Отонна атна хосыта билинем ятын. Көрдүк үрүп битейм мылах ми. Чусовской турнирын кыттыылаахтара сылтан сыл ахсын эбиллэн иһэллэрин рингэҕэ киирсиилэр көрдөрдүлэр. Спортсменнар бу да сырыыга бэрт сытыы киирсиилэри көрөөччүлэргэ бэлэхтээтилэр. Сорох киирсиилэри бэр рингэ тулуйбата. Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр Россия үрдүнэн биллэриллибит 2019 театр сылын Кыталык культура дыбарыаһыгар үөрүүлээхтик арыйда. Ньурба театра быйыл 53 сезонун таһаарылаахтык үлэлиир. Бу сыллар усталарыгар 200-тэн тахса спектакль көрөөччүгэ тахсыбыт. Саха Республикатын искусстволарын түөлээх деятелэ Юрий Макаров салайыытынан 47 киһи бэйгэҕэ үлэлиир. Ньурба театра 2007 сылга Санкт-Петербурга ыытыллыбыт Орлетин театральнай бириэмийэҕэ Гран-при үрдүк аатын ылбыта. Быйыл «Золотая маска» национальнай бириэмийэҕэ Россия тыһыынча кэриҥэ театрдарыттан сүүмэрдэнэн, бастыҥнар истэригэр киирэн, «Шинель» спектаклин көрдөрөр үрдүк чиэскэ тиксибитэ. Дойду президенэ Владимир Путин биллэрбит кэлэр сылга театр сылын коллектив тапталлаах көрөөччүлэрин кытта Кыталык культура дыбарыаһыгар арыйда. Бу саҥа үүнэр сылга Ньурба театра айар-тутар былаана киэҥ, маны сэргэ саҥа театр дьиэтин тутуута саҕаланыахтаах. Онон өр күүппүт баҕа санаалара туолан эрэриттэн үлэһиттэр да көрөөччүлэр да үөрүүлэрэ үгүс. Кэлэр сыл бу 2019 сыл театр сыла буоларынан Россияҕа биһиэхэ олох бу театр эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо күүтүүлээх сыл буолар. Тем более биһиэхэ бу Ньурба театрыгар олох улахан суолталаах бүүһэн үс сылы быһа кэтэспит баҕа санаабыт туолаары турар. Алексей Михайлович биһи аҕа баһылыкпыт туруорсан ити сүүрэн-көтөн почти барыта бүттэ. Бу кэлэр сылтан биһи театрбыт тутуута хаҕаланар буолла. Туох баар проега ирэ-уота быһаарыллан, хаччы үбэ тыырыллан уже бэлэм сытар инньэ гынан бу кэлэр сылтан биһиги 5-13 сыл быһа кэтэспит баҕанаабыт туолартан биһи бу Ньурба куоратын олохтоохторун, Ньурба оройуон олохтоохторун уонна ото зрителлэрбитин онон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ньурба улууһугар спортивнай оскуола тэриллибитэ биоһун сылын туолла. 1968 сыллаахха икки тренердаах көҥүл тустууга уонна волейболга дьарыктыыр оскуола быһыытынан аан бастаан үлэтин саҕалаабыт эбит буоллаҕына, күн бүгүн 43 тренер улуус үрдүнэн 1030 оҕону спорт 16 көрүҥэр дьарыктыыр, чөл олоххо сирдиир. Ньурба улууһун спортивнай оскуолатыгар үйэ аҥарын устата үгүс тренер сыралаах үлэтин биэрэн, хас да көлүөнэ оҕону спорт эйгэтигэр уһуйан кэллэ. Биоҕону бүлөйдээх сылы бэлиэтиир үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ спорт ветераннарын, үлэлээн ааспыт тренердары махтал суруктарынан уонна үбүлүөйдээх анал бэлиэнэн наҕараадалаатылар. Маны сэргэ күн бүгүн үлэлии сылдьар ситиһиилээх эдэр тренердарга улуус уонна спорт министиэрстибэтин махтал суруктарын туттардылар. Оҕо спортивнай оскуолатын биоҕун сылыгар анаммыт декада Ахсынньы 12 күнүттэн саҕаланан араас күрэхтэри, төгүрүк остуоллары, көрсүһүүлэри аһаҕас уруоктары ыытан үөрүүлээхтик түмүктэннэ. Уон сылбытыгар уопсай улахан ситиһиибит биһи быйыл дуобат дуобат көрүҥэр Алексей Алектен уол первенство мира город Ярославль Ярославль куоракка иккис уонна үһүс миэстэни ылан турда тренера Иван Августович Тукусаров. Ону таһынан Дальний Востокка алта көҥүл тустууга дзюдоҕа самбаҕа чемпионнардаахпыт уонна Россияҕа элбэххэ ылбыппыт. Хаамай Россияҕа элбэх улахан түмүкпүтүн буола Андреева Каролина бэһис миэстэ. Сотрудниками Государственного пожарного надзора МЧС России по Нюрбинскому району в эти дни проводятся проверки мест массового скопления детей, а также образовательных учреждений района на предмет соблюдения правил пожарной безопасности. При осмотре помещения инспектор особое внимание уделяют системам автоматической пожарной сигнализации и оповещению людей при возникновении пожара, проверяются помещения и эвакуационные пути. Наличие и исправность первичных средств пожаротушения проводятся и другие мероприятия, направленные на выполнение требований пожарной безопасности. А в школах и в детских садах в связи с предстоящими новогодними утренниками проверяют также правильность установки и оформления символа Нового года. На сегодня практически все неплановые проверки завершены. Грубых нарушений, которые бы могли отменить проведение новогодних мероприятий в образовательных учреждениях района, не выявлено. Во исполнение поручения правительства Российской Федерации проверки проводятся на объектах с массовым пребыванием детей, значит, на предмет соблюдения правил пожарной безопасности. В данное время проведены в Нюрбинском районе около 40-70% объектов. Грубых нарушений, скажем, нету. Есть мелкие нарушения, которые при проверке, в момент проверки, значит, во время проведения проверки они устраняются. Ис дьыала министерствотын Ньурбатааҕы отделын полиция сотрудниктара түбүктээх ыарахан үлэлэрин быыһыгар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ хас сыл ахсын саҥа сылы көрсө бэлэх туттараллар. Быйылгы дьылга Ньурбатааҕы ис дьыала министерствотын полиция отделыгар оҕолорго аналлаах утренник тэрийдилэр. Полиция сотрудниктара кырачааннары эҕэрдэлиир кэнсиэргэ араас көстүүм кэтэн инсценировка көрдөрдүлэр, ырыа бэлэхтээтилэр, оонньуу, аттракцион ыыттылар. Хоһоон аахпыт ырыаллаабыт оҕолорго минньигэс бириистэри уонна утренник бары кыттыылаахтарыгар бэлэхтэри туттардылар. Санатар буоллахха, Ньурбатааҕы полиция отделын сотрудниктара хас сыл ахсын биэс тахса элбэх оҕолоох ыаллары эҕэрдэлииллэр, минньигэс бэлэхтэри түҥэтэллэр. Биһиги отделбыт хас сылын аайы кыаммат уонна элбэх оҕолоох ыалларга подарок түҥэтэлиибит. Ол курдук былаана бу сылга биһиги оҕолорбутугар уонна ийэлэрбитигэр, аҕаларбытыгар утренник оҥордубут. Өссө даҕаны бу бырааһынньык кэнниттэн биһиги биһонча ыалбытыгар эмиэ Дед Морозтаах, Снегурочкалаах ыалдьыттаан оҕолорбутугар подарок түҥэтэлээр сылдьабыт. Ньурба улууһугар үлэ уонна тыа сирин сайдыытын сылыгар анаан нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллар үлэннэн симэммит айымньылаах олох диэн фестиваль бу күннэргэ түмүктэннэ. Санатар буоллахха, бу фестиваль саас муус устар ыйтан саҕаланан, сылы быһа хас да түһүмэхтэнэн ыытылынна. Манна анаммыт уонна Ньурба улууһугар сыл түмүктэрин бэлиэтиир үөрүүлээх тэрээһин Кыталык культура киинигэр буолла. Айымньылаах үлэни уонна сынньалаҥы тэҥҥэ дьүөрэлээн, итиэннэ дьону түмэр сомоҕолуур культура спорт бэстибээлэ улуус олоҕор улахан сэргэхсийиини аҕалла. Маннык хабааннаах тэрээһин Ньурба улууһугар саҥа сүүрээн буолла. Сыл устата улуус 18 муниципальнай тэриллиитэ культурнай өттүгэр сайынын ыһыахха сиэр-туом толоруутуттан саҕалаан спорт араас көрүҥнэригэр тиийэ күрэстэстилэр. Бу сыл устата ыытыллыбыт фестиваль сыалын-соругун ситтэ. Биһиги 18 нэһилиэктэрбит олохтоохторо бары көхтөөхтүк кыттыыны ыллылар. Инники 2019 сылга ыытыллар фестивальга өссө өрө көтөҕүллүүлээхтик кыттыыны ылыахтара. Билигин сыал-сорук турар фестивальбыт өссө хайысхатын кэҥэтэр сыаллаах-соруктаах үлэ барыахтаах. Фестиваль төһө да сыл устата бардар хас биирдии түһүмэх кэннэ нэһилиэктэр кэлэр түһүмэххэ сылы эргиччи бэлэмнэннилэр. Бу фестивальга муниципалитет хас биирдии олохтооҕо туора турбакка бэйэтин кылаатын киллэрдэ. Сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ фестиваль түмүктэрэ дьэ билиннилэр. Маҥнайгы бөлөххө ол эбэтэр элбэх ахсааннаах нэһилиэнньэлээх муниципальнай тэриллиилэргэ Октябрьскай нэһилиэк бастаата, оттон иккис бөлөххө Акана нэһилиэгэ эрэллээхтик кыайда. Онон бу икки нэһилиэккэ саҥа УАЗ массыына улуус дьаһалтатын аатыттан туттарылынна. Күрэхтэһии диэн оттон ким эрэ кыайыахтаах, ким эрэ хотторуохтаах уонна бу манна күрэххэ чахчы азарт диэн баар. Бу манна оттон Акана нэһилиэгэ уруу-туруккаттан спортсменнэринэн, чулуу дьоннорунан күүскэ биллэр. Онуттан биһи дьоммут эргэбит үрдээҕин манна дьаныһан туран кииристилэр. Олох ора курдук иртэн биир дойдулаахтарбыт кытта кэлэннэр кытыннар бу уоллаҕына биһиэхэ көрдөрөр бу Аканаттан төрүттээхтэрин патриотическай ханаалара күүстээҕин көрдөрөр дии саныыбын. Ол курдук отто бары түмүллэммит бары биир киһи курдук бу үлэбит түмүгэ буолла уопсай үлэбит түмүгэ. Фестиваль түмүктэрин таһаарыыны сэргэ бу күн сыл бастыҥ дьоно бэлиэтэннилэр. Араас эйгэҕэ үлэлиир үөрэнэр Ньурба улууһун бастыҥ дьоно улуус баһылыгыттан наҕараадалар туттулар. Манан сонун таһаарыытын түмүктүүбүн, саҥа үүнэр сылга үтүө сурахтар, дьоһун сонуннар үксүү турдуннар. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ дьолу, ситиһиини уонна үрдүк үөрүүнү баҕарабын. Этэҥҥэ чэгиэнник сылдьыҥ, аныгыскы сылга көрсүөххэ диэри.